Nos komo pensionado no preocupa bin tres un carta pa e prome minister Gilmar Pisas. Si, korekto. Korekto. Ok. Señor Peters, bon dia. Bon dia, saludo. Con ke bida? Bon, bon. Bo san como pensionadonan ta actualmente na porta di Fort akinan? Ki intencion ta? Bon, nos a bin trese un carta pa e Primer Minister Gilmar Pisas en conexion cu varios cos cu nos ke haci den corte cu pone. Enton, nos ta duna e gobierno ke ta bay un espacio, esaki ta lasto espacio cu nos ta duna prome cu nos bay corte. Tambe nos ta duna e gobierno un chance mas atrobe pa e papia cu RDK anto pa nos wak si cu nos ta bay corte si of no. E koke dura mucho caba. Si, mi tin, no ta prome bia mi ta topa esaki nan, pero. No, di hopi bia bo a binse cu nos. Si, pero e cosnan durando largo dicon? Pa motibo cu hendenan cu tin cu carga responsabilidad di e pais no ta cargu'e. Ok, anto kico e problema ta eigenlijk? E problema ta eigenlijk cu nos ta mira cu ta un inhusticia ta tuma lugar cu nos, pasobra PDVSA ta debe tres grupo, trahadornan, ex trahadornan, pensionadonan cu e huerfanonan. RDK cu gobierno a paga e trahadornan, enton nos a keda afo. E cosa ta un inhusticia, pasobra ora bo ta haci husticia riba un pais bo por haci tipo maniobranan asi. Nos a papia tur kaminda rònt Kòrsou, tur kaminda pero nan ta tende awe. Nos ta pensa ku Prome Minister wak su reakshon wak e ta bèst. E koki tin nos kansá pasobra e koki tin 54 luna kanta kaba. Pero misa e Prome Minister heredá e koki e tin dos aña i mei ku el a hered'é e problema. Nos a keda pendiente pa su reakshon. Keda pendiente, korekto. Bon dia, mi pres. Bon dia. Mi Julia. Julia, un placer. Mi ta nos aki ta nomber di pensionadonan preocupa di refineria Isla. Anto dor cu nos ta sinti cu tin inhusticia ta sosode, aunke cosnan nos ta bay bon, nos tin hopi rato ta warda. Anto na Corsou tin good governance cu corporate governance cu tur soort di governance. Anto como un ultimo recurso pa nos no bay corte, nos a bisa cu meneer Pisas cu e cartanan aki. Nos ta entrega bo karta, uno pa RDK i uno pa bo. Anto mi ta kere ku bo ta puma bon nota di djele, ku men presta, hasi uso di nan, anto ku nos ta tende un mes kiko te kosnan di ta sosode. Mi sa si meneer por menshoná kiko tin den e karta Fairwork i òf so ku nos. Pasobra mi tambe ke bisa algun kos, pero mi ke sa si Den meneer. e karta ta dor ke inhustisia pasobra nos tabata un grupo di tres, anto nan RDK a paga. Un grupo, anto den e kombenio ta tin tres grupo, ta e werfanonan ku e penshonadonan semper a keda afó. Anto nos tin 54 luna ta warda, anto nos tin un aña ta warda riba tur hende ta bisa nos ku e sèn ta reservá, e sèn ta ei, RDK ta bisa nos, nos ta papia, anto nos a kansa pasobra e ta inhustisia. Anto e ora ei pa nos no bai korte, nos ta yega e karta aki, resa den e karta nos ta splika men pres nos problema. Ku nos ta paga dikon kos ta sosdé asina, anto esei tin e karta pa RDK e ta kumpli ku nos, ki dia ta kumpli ku nos ku tur e kosnan ei. Pasobra e sèn ta reservá, Minister Press mes a bisa na Santa Elena ki otro lugarnan, pero te ainda nada no ta sosdé. Tin ku onderbouw, nos tin un aña ta warda pa onderbouw. Mi ta kere onderbouw mester a yega un kaminda ke ta kaba. Anto esei ta nos problema. Anto nos por aki e 130 sobranan ku tin, nos ta den difikultat. Anto p'esei nos ta trese koe pa bo por resolve nos problema. Bon, lokual mi por bisa di mi parti eigenlijk momento ku nos a sinta mi a hasi sierto ekspreshonnan, anto mi ta keda para pera tambe. Pasobra si tin un palabrashon mester por kumpli. P'esei nos ta hasié. Lokual ku a bin dilanti si ta bon pa nos klarifiké awor aki. Den e investigashon ku a bini ta ku no ta RDK debe bosan, ta PDVSA debe bosan. Enton kiko a sosodé? PDVSA a atmití tambe ku e debe bosan. Na momento ku a bai over pa paga e tranche di e otronan, kuater ku sinku, etcetera, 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 tabata un debe ku RDK, PDVSA ta tin ku e trahadónan, di kual e trahadónan a seder esaki na RDK, anto kaminda ku e debe ei tin wòrdu kobrá bèk. Nos hasi esaki den kuadro ku refineria tin keda habrí, òf a lo ménos nos ta bezig e proseso pa habri refineria, tur kaminda nos no kier pèrdè e trahadónan. Anto esei ta por a trese un onderbouwing p'e. Den bosan kaso, lokual ku a wòrdu hasí te ainda tabata tin e parti kaminda ku RDK a manda pidi PDVSA kiko e montante total ta. Te awe PDVSA no a kontestá. Pero e parti positivo di tur lokual ta pasando awor aki ta ku tin un negosiashon andando, si mi sa bosan sa ku den tin un kaso den korte na Europa, mi bisa esei mas fásil, mi bisa e nòmber robes, kaminda ku Korte a pidi tantu PDVSA komo RDK sinta na mesa. Anto esei ta pasando na e momento aki, e proseso ta hopi leu. Tin e parti positivo di dje, di kual a bisa kaba ku ta bai earmark e debe ku tin. Internamente tambe RDK eigenlijk nos a reserva montante pa bisa hey nos tin ku paga bosan, pero RDK tampoco no tin un bista administrativo ken tur e hendenan ta, kiko e montante ta, pasobra na momento ku ta tin e diskushon kaminda ku klaramente a saka PDVSA afó, e parti ei no a wòrdu traspasá. Ke men, mi ta tur dia bisa aki bin sa tin un meneer Richard, e ta kinan awor ki por ta, un meneer ku ta papia ku mi tur dia. Amen. Tabo? Ta ta bravo. Sí, no me pa come tur dia, to cada vez manda cosas mi ta forward también sola pa pa RDK pa somba. E cosa molestiami. Ke men, mi te tuma nota de carta aquí pa nos pone todo en junto, pa somba, pa tin tene cuenta mi que pa comenzar es. E aansprakelijkheid. Tur eseinan. Pero mi no sabe haci nos máximo. Dunamos siman so awe ta Consejo de Minister. Ta llama tres tipo san eventual ku por bin lanti of ku Huristanan pa nos por sinta wak kon nos por trata di a yega un solushon pa ku bosan pa ku esaki. Te den un siman nos por spera Sí, ku nos ta bai sinta bek. Nos ta bai sinta bek huntu. Bo sa dikon mini mini pres? Bo ta bo a menshoná awor ku no hende no sa ke debe la. Señor Lucas Bujon, señor Boyke Suiters na isla nan tin tur dato. Nan ta kane nan oke? Nan tei. Nan tei. Nan tei. Anto nan a bisa nos ceder e debe kaba di nos, esei tabata na 2021. Boso a ceder kaba? Nos a ceder e tia nan tabata bende un barkizeta na Findishi. Chonki a kumpr'el a bende pa sinku shen mil dòler ku no a yega. Nan di ku nos warda. Nos mester a ceder e debe. Di fe ora nos stop di paga nos te na 2021, anto di maart 2021 pa te ora nos ba ku penshon, ora bo a 65 kuminsá e 862 di di AOV. Ke men nan sa bon bon, ke men no hende no por bisa mini pres ku nan no sa. Mini pres ta papia ku Lucas Bujon ku Boyke Suiters. No, no, nan sa bon bon. Awor nan te, nan ta debe. No. No, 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 nan ta den documento. Nan ta den documento. Lucas Bojon. Sí, nos tin tu cosa, señora. Lucas Bojon ku Boyke Suiters. Anto si bo no hay nan bo ta yama na RDK tin un mene yama na Cru yama Benzo Gulu. E tambe tabata hunto pasobra ta nan tres hunto a buta nos ceder e debe na 2021. Okay. Te men nan tin tur datos di nos. So ora nos ta yena e papel malu, nos a bai na PUFC, nan a dreche, nan di no, ta esun ku nos a konta, ta esun ku nan tin. Anto nan ta bisa, Okay, manera ku si primero e nan sa. Ku ta position mi sa ku tabata traina, pero ta Sa, otro awor kita na kualeta, sa, korekto. Ah, e no tin nada mas, pero e tin e Sa documento kualeta, nan. pero e tin E documento nan. Sí, anto e ta na nomber di refinerista ainda, pasobra refinerista no a ser ni bati banco ni nada, e ta ainda. Mm, bon. No, pa mi su san derecho so a man e manera mi a bisa pa palbashon ta palbashon. Anto tin un busca manera con. Anto ta esei con bai bin ta bon cu bosan ta aki cu nos por Bueno, nos tabata cu Luca Bujoa nan cu tur hende, nos di cu nan nos tabata den Edgar, bo Edgar no ta contesta nos mail ni nada. Ya, esei ta su su style. E ora ba ta un onderbouwing pa paga esunnan, pasobra mi di ku De Vries ku ta CEO di di isa finance di finance di finance no finance mi di ku nele ba paga e hendenan pensa ku tin di nan ta trese pa tene loga abri. Hopi di nan ta pafó, bo a paga nan tòg. E di no ta un grupo chikitu. Anto nos a wak. No, e di tur 5% di e kantidat ta biba pafó. Mi di ne, pero nan bin tòg. Pasobra nan no ta bini tampoko, unda nos ta aki. Ma komo di bosan momo? Wanneer bo aki un semana nos a yama bosan bek, tres bosan nos a sinta huntu kana lista pa wak kon sigui un solushon. Empresa, mi ta pidi bo no lubida riba nos. No, no ta lubida. Richard aki ta lubida sigur. Bon? Ok, danki pa bin. Un aplauso pa e Prome Minister, que ta bai soluciona nos problema. Sí, documento.